Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Пациенттарҙы табиптарға яҙыу яңы шарттарҙа алып барыла. Ҡала поликлиникаһында ошо аҙнала рәсми рәүештә яңыртылған регистратура асылды. Ул хәҙер нисек эшләүе тураһында беҙҙең сюжетта. Ихтирамлы регистратура һынау проектында Күмертау ҡалаһының дауаханаһы республикала тәүгеләрҙән булып ҡатнаша. Табиптарға яҙылыу системаһы нисек үҙгәреүе менән хакимиәт башлығы Борис Беляев танышты. Программа сиктәрендә поликлиникала заманса ремонт башҡарылған, көтөү урыны киңәйтелгән, уңайлы креслолар урынлаштырылған. Яңы регистратура барьерһыҙ, бәләкәй тәҙрәләр хәҙер юҡ. Аҙаҡҡы кешеләрҙе сиратта эҙләргә кәрәкмәй. Регистраторҙарға мөрәжәғәт итеү өсөн инфомат аша талон алырға кәрәк. Бынан һуң таблола талон һаны һәм теркәү өҫтәле һаны менән мәғлүмәт сығарыласаҡ. Электрон сират системаһында тауыш менән иҫкәртеү ҙә ҡаралған. Главная задача была это добавить комфорта для посетителей нашей городской поликлиники. Понятно, что там совсем прям проблема очередей самой поликлиники от этого не ушла. Главная проблема это насытить кадрами, но все-таки мы хотели с помощью вот этих систем записи в регистратуру, с помощью вот того материально-технического оснащения, которое мы здесь применили, первое впечатление, первый вот этот вход в городскую поликлинику улучшить для населения, чтобы было чуть проще, чуть-чуть удобнее. Галина Булгакова поликлиникаға килеп табиптарға яҙылыуҙың яңы системаһы менән ҡағылған пациенттар иҫәбендә. Өлкән йәштәге ҡатын барыһы менән дә ҡәнәғәт, сөнки уға сиратта торорға тура килмәй. Чисто, уютно, вот, приветливо. Все встречают, спрашивают, если что-то непонятно, объясняют. Вот, ну, мне кажется, будет намного лучше, чем очереди вот эти вот, которые обычно собирались около регистратуры. Ну, намного удобнее, чем в эти окна, в дырочку в эту смотришь и не знаешь, с кем разговариваешь. Здесь все-таки как бы с живым человеком разговариваешь. Вот. Поэтому очень удобно. Мин килеп беҙҙең поликлиникаға хайран ҡалдым. Шул тиклем матур, ялт итеп тора бөтөн ер. Беҙҙең медицина хеҙмәткәрҙәренең хеҙмәте ауыр. Бәлки аларға ла еңелерәк булыр. Беҙ килгән кешеләргә тоже шулай еңелерәк булыр. Пациенттарҙың медицина карталары хәҙер айырым бүлмәлә һаҡлана. Тиҙ аранан уларҙы тулыһынса электрон төрҙә булыуын күҙаллайҙар. Был бар эште еңелләштерә, тиҙәр регистраторҙар. Во-первых, это скорость. Естественно, обработка данных клиента здесь намного выше, потому что ты не отвлекаешься на то, чтобы искать карточку, чтобы всю эту информацию перерабатывать. Ты просто записал человека, и он уже пошел там дальше к врачу. И следующий клиент подходит. Поликлиникаға мөрәжәғәт иткән кешеләр өсөн файҙалы белешмә материалдар ҙа күберәк. Тиҙ аранан сиратта көтөүселәр өсөн интернет эшләй башлаясаҡ. Күргәндәрҙән үҙенең тәьҫораттары менән хакимиәт башлығы Борис Беляев уртаҡлашты. Впечатление очень хорошее, положительное. Мы, хочу отметить, первые среди моногородов, которые реконструировали входные группы у взрослой поликлиники. Отрадно отметить, что главный врач нашей больницы Олег Анатольевич Астахов понял ситуацию прямо, сориентировался вовремя и вот такой подарок, можно сказать, сделал для наших горожан, чтобы они себя чувствовали комфортно, когда приходят в больницу, чтобы они могли обратиться к врачу. Это здорово, это удобно, это комфортно, и хочу сказать, чтобы не приходили люди в больницу лечиться, а приходили для профилактики. Был көнө тик көндөң тәүге яртыһында ғына 400-ҙән ашыу кеше мөрәжәғәт итә. Һәм был телефон, терминалдар һәм интернет аша яҙылғандарҙан тыш. Был хеҙмәттәр шулай уҡ һаҡлана. Ағымдағы йыл республикала урам территорияларын һәм парктарҙы төҙөкләү өсөн 1 миллиард һумдан ашыу аҡса ҡулланыласаҡ. Был саралар бәләкәй ҡалалар араһында бүленәсәк. Ҡайһы урындар был программаға ярашлы төҙөкләнәсәген хакимиәттә үткән кәңәшмәлә тикшерҙеләр. Күмертау ҡалаһында 3 парк. Был Авиатор биҫтәһендә Взлетный паркы, Тыныслыҡ урамында Еңеү паркы һәм ҡала халҡы үтә лә яратып ял иткән урын ул Гагарин исемендәге мәҙәниәт һәм ял паркы. Уларҙың ҡайһыһы төҙөкләү өсөн аҡса аласағын ҡала халҡы хәл итәсәк. Тиҙ аранан бының өсөн халыҡ араһында социологик һорашыу үткәреләсәк. Унда халыҡҡа 3 парк араһынан береһен һайларға тәҡдим ителәсәк. Уже буквально на следующей неделе мы должны будем утвердить, уже в разработке утвердить положение, то есть нормативные акты по проведению общественных обсуждений. И, значит, в течение месяца эти общественные обсуждения должны пройти. Парктарҙы төҙөкләү буйынса ҡарар тик халыҡ менән йәмәғәт тикшереүҙәрен үткәргәс кенә ҡабул ителәсәк. Шулай ҙа кәңәшмәлә ҡатнашыусылар һәр объект буйынса мөмкин булған варианттарҙы ҡарап сыҡты. Барыһы быйыл республикала ҡала мөхитен төҙөкләү проектына федераль һәм төбәк бюджетынан 1 миллиардтан ашыу аҡса бүленәсәк. Саралар бәләкәй ҡалалар араһында бүленәсәк. Кенгуру был күңел асыу һәм балалар шөғөлө өсөн яңы үҙәк. Ул ошо көндәрҙә ҡала сервис үҙәгендә асыла. Унда ниндәй хеҙмәттәр күрһәтелеү тураһында беҙҙең киләһе сюжетта. 8 март байрамы алдынан Күмертау ҡалаһында йәшәүсе әсәйҙәр өсөн Инвест ойошмаһы матур бүләк яһаны. Көнкүреш йорто бинаһының 4-нсе ҡатында күңел асыу һәм балалар үҫеше үҙәге асыла. Шулай итеп, Кенгуру балаларҙың бар хыялдарын тормошҡа ашырыу өсөн ҡаралған. Үҙәк асылыуында хакимиәт башлығы Борис Беляев һәм Башҡортостандың эшҡыуарҙар ойошмалары ассоциацияһы директоры Ирина Абрамова ҡатнаштылар. Центр меня поразил уровнем оборудования, подхода к дизайну. То есть настолько хороший проработанный проект, качественный, очень высокого уровня, который мог бы украсить любой миллионник. Просто великолепный центр, который будет радовать. Үҙәктең етәксеһе Ольга Тимошина. Уның һүҙе буйынса үҙәктең төп маҡсаты ул күңел асыу ғына түгел, ә балаларҙың үҫешенә ярҙам итеү. Ну, во-первых, мы сами мамы и очень хорошо знаем, что детей нужно вовремя приучать к коллективу, их нужно учить дружить, детей нужно развивать так, как этого требует современное время. Для этого мы создали центр, чтобы быть, как всегда, впереди, и нас не догонят. Үҙәк бер нисә студияларҙан тора. Уларға оҡшаштар ҡалала башҡа юҡ. Уларҙың һәр береһендә үҫеш өсөн оҫталыҡ кластары ойошторолған. Үҙәктә балалар аралаша, улар менән белгестәр ҡул моторикаһы, логик фекерләү һәм мәктәпкә әҙерлек буйынса күнекмәләр үткәрә. Бында шулай уҡ йырлайҙар, ҡом менән һүрәт төшөрәләр, байрам ойошторалар. Яңы үҙәк асылыуы менән балалар ҙа, уларҙың ата-әсәйҙәре лә ҡәнәғәт. Иң йондоҙло команда тап ошондай исем менән Күмертау кадеттары Олимпия Зарница хәрби-патриотик слет икенсе спорт ярыштарынан ҡайтты. Ул Сочи ҡалаһында үтте. Еңеү менән егеттәрҙе һәм ҡыҙҙарҙы хакимиәт башлығы Борис Беляев тәбрикләне. Хәрби-патриотика слеты февраль аҙағында бер аҙна ағымында бара. Конкурста 9 команда ҡатнаша. Улар Мәскәү, Махачкала, Сочи, Хабаровск, Сухой Лог, Симферополь һәм Күмертау ҡалаларынан. Бер аҙна ағымында көсөргәнешле алыштар бара. Һәм бар һынауҙарҙы Күмертау кадеттары уңышлы үтә. Һөҙөмтәлә беренсе урын. Несмотря на то, что были сильные команды, борьба была сложная, но мы приложили все усилия и завоевали все высшие награды. Мы участвовали во всех конкурсах слета, были везде первыми, привлекли к себе внимание, общались со всеми, были дружными. Бар наградалар араһында шәхси бүләк тә була. Беҙҙең ҡала командаһының командиры Айдар Тазетдинов иншалар конкурсында еңеүсе тип таныла. Тоже свои соревнования среди командиров тоже были, и нам надо было подготовить сочинение от первого лица по военному рассказу. Я взял рассказ Эммануэля Казакевича «Звезда». Слетҡа ҡыҙҙар һәм егеттәр ғинуарҙан алып әҙерләнә башлай. Ауыр физик эш, көн һайынлыҡ әҙерлек, былар барыһы ла команданы нығыта. Бар тырышлыҡ аҡлана, команда беренселекте ала. Шулай ҙа улар тағы ла алға ынтылырға әҙер. Один из умных выразил мысль: если ты доволен своими учениками, то тебе уже надо уйти из этого всего дела. Работаем, так есть результат, хороший результат, но еще раз говорю, что надо работать, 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 чтобы это было еще более качественно, более конкретно, ну и, наверное, правильно. Что порадовало? Порадовало то, что мы можем в сложных ситуациях принять верное решение, вот, и быть людьми в любой ситуации. Осрашыу аҙағында хакимиәт башлығы кадеттар етәкселәренә балаларҙы ныҡлы әҙерләгәндәре өсөн рәхмәт хаттары тапшырҙы. Хәрби-патриотик слетта ҡатнашыусылар иһә торт алды. Үткән ял көндәрендә ҡаланың ижади коллективтары ҡатын-ҡыҙҙар көнө айҡанлы ҙур концерт бүләк итте. Иң наҙлы, иң ҡояшлы һәм яҙ байрамы айҡанлы концерт Рассвет мәҙәниәт йортонда ойошторолдо. Ҡатын-ҡыҙҙарға бағышланған сара тулы аншлагта һәм бер һулышта үтте. Залда төрлө өлкәлә эшләп, ҡаланың үҫешенә тос өлөш индергән гүзәл зат вәкилдәре. Бында уҡытыусылар, медицина хеҙмәткәрҙәре, хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре, етәкселәр һәм башҡалар. Уларҙың изге һәм яҡты йөҙҙәренән бик йылы булды. Сәхнәлә сығыш яһаусылар иһә, ә был иҫәптә яңы сығыш яһай башлаған артистар һәм бөгөнгә билдәле коллективтар барыһына ла матур кәйеф бүләк итте. Мамы наши милые, мамочки, мамули, у кого-то молодые, у кого уже бабули. Ах, как хочется обнять вас, ведь вы у нас одни. От сынов и дочерей поклон вам до земли. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.